Nee, muss ich sagen. Would you let your friend choose your tattoo for oh, ey. Kun sä just mihin suur penis tän tullut. Mistä No tervis kõikidele vaatajatele, minu nimi on muidugi Haade Tanel ja täna siis olen lõpuks ometi tagasi ühe uue videoga. Ja tõesti mingi, ma vaatasin, ma ei ole mingisugune kuu aega vist mingi ühtegi videot üles laadinud. See on lihtsalt, oh my god, natukene liiga pikaks võibolla asi läinud. Aga ma olin mingi kuskil 3 nädalat olin see haige ja motivatsioon oli 0 ja nii edasi. Nii et suhteliselt halb aeg oli. Aga jah, nüüd tunnen ennast väga hästi ja mõtlesin, et toon teieni midagi rõõmsat või huvitavat, siukest loetavasti midagi rõõmsat huvitavat. Ja tänas videos siis põhimõtteliselt, mis me teeme, on siis see, et ma näitan teile, mida mina põhimõtteliselt, kuidas ma põhimõtteliselt magama jään. Et ma võtan telefonis appi lahti, ma võtan 9gagi appi lahti. Ma ei tea, võibolla on, mõned inimesed on siin teised 9gagerid, eks ole. Aga see on nii super fucking fun asi, mida lihtsalt vaata ja lihtsalt läbi scrollida, kuni lihtsalt pässid ära ja magama, eks ole. Loodetavasti telefon su kõrval, see on mu ootus unenägu, et telefon mu kõrval lihtsalt plahvatab öösel ja põhimõtteliselt ma põlen voodiga maha või midagi, aga no seni maani pole midagi hullu juhtunud. Telefon just vastu vitanud. Aga jah, ma arvutis ausalt ei vaatanud nagu 9gagi, aga tõesti telefonis. Ja tänases põhimõtteliselt ma lähen vaatan ikkagi arvutis on ju, et siis teieni tuua, mis saab täpselt leida võib on ju. Ja loodetavasti leian midagi väga huvitavat ja naljakat ja võibolla siukest kukalt kratsima panevad kraamisel. Aga see ei ole kõik, mis siis tänases videos siin teieni tuua tahtsin. Mul on siin mingit nänni. On nänni, mida ma tahaks teile ära siis jagada. Ja see kõik on siis manguarvutid.ee poolt. Manguarvutid või manguarvutid.ee, eks ole. Ja ilus korralik siukene termalteiki hiirekene mingit CSGO. Ma ei tea, kui hästi näete, aga väga nice siukene dog tag või laibaket, nagu eesti keeles öeldakse, eks ole. Väike wristband, siukene mingi PC gameri, mingi väiksed lookesed ka ja siuke Predatori hiiremat. No ma ei tea, see ei näe nii kvaliteetne välja, aga no it's something, eks ole. Ja kõik see ühes kompotis läheb siis ühel õnnelikul loosi. Ma jätan selle giveaway linki siia alla, vajan Facebooki giveaway siis. Ja ilmselt lõpetan kas siis mingi esmaspäev või püha, ilmselt pühapäeval lõpetan siis selle giveaway ära, et tuleb siuke suhteliselt kompaktne giveaway, eks ole. Ja muidugi mänguarvuti.ee, pikka aega teen nendega koostööd ja tõesti, kes tahab endale arvutit osta, siis ostke sealt, sest saate 25 euri igalt ostut alla, kui kasutate minu seda sooduskoodi HDTanel25. Ja kui küsimus on, siis HDTanel@mänguarvuti.ee. Ja siuke väikene sponsori deal siia vahel, eks ole, nagu igal suurel YouTuberil on täna mu sulle ajal. Põhimõtteliselt, kui keegi Linus Tech Tipsa näeb, siis suhteliselt pinda hakkab juba ausalt ajas käima see. Aga ma loodan, et teid väga ei häiri veel senimaani. Ja mul on veel mingi asuse nänni ka mingi kõvasti, mida ära jagada. Ja ma ilmselt teen midagi sarnast, et mingis videos niimoodi kuidagi. Ma tahaks tegelikult kommentaarides midagi ka ära jagada teile, aga vaatab, kuidas... Ma ilmselt vajan mingisugust klapid, näiteks kõrvaklapid, mingid vajan kommenteerijate vahel loosi. Igal juhul! Lähme suundume siis 9gagi ja tšekime, mida huvitavad me leiame siis täna sealt. Okei, nii, ma olen põhimõtteliselt nüüd 9gagis siis, eks ole. 9gag.com on ju, see ei ole mingisugune kinni makstud reklaam või midagi siukest on ju. Lihtsalt see on ausalt nagu koht, kus ma käin põhimõtteliselt iga õhtu, kui ma tahan magama jääda. Sest et kui ma voodis lähen, eks ole... Ma ei tea, ma ei ole see inimene, kes lihtsalt suudab nagu niimoodi lihtsalt magama jääda, eks ole. Ma alati võtan mingi telefoni lahti ja hakkan siis 9gagis lihtsalt miime läbi vaatama. Põhimõtteliselt miimide kodukoht. Ja põhimõtteliselt kohe esimene asi, eks ole, siin. Olen siis siin populaarses hot leheküljel, eks ole, kuhu kõik parimad, enam vähem parimad miimid tulevad. Aga siis, okei, esimene lihtsalt juba nagu täna siin ilusti. Kuidas saada pinki endale, eks ole, sa lähed bussi on ju ja buss on paksult inimesed täis on ju, aga sa oled väsinud, sa oled koolist tulnud või töölt tulnud on ju, kurat võtaks, sa tahad istuda. Siis põhimõtteliselt teed täpselt nagu see noormees siin.
ehk siis noh, ta praegu siin istub, on ju, aga ops, te niimoodi hüppake lihtsalt maha ja natukene tõmmelge ja kõik mõtlevad, et ta on mingi sunne hull või ma ei tea, mingi sunne, ma ei tea, mingi marutaud või midagi, on ju. Aga näete, ilusti saab istu kohe niimoodi, nii et võite järgi proovida ja siis, noh, kui keegi küsima hakkab, et miks te niimoodi siis tegite, haata Taneli soovituse. Nii, mis siin on? Water slide for ducklings. See on ka, et see on kohati on nagu sest hästi mingi armsaid sellised mingi videoid. Loomad mulle väga meeldivad ja siin näemegi lihtsalt väikesed pardipojakased, siis suplevad siin. Üleval on veel neil mingisugune väikene sellikene nagu sellikene skuumuti vaata nagu. See on nagu eelküpsetamine. Eelküpsetamine täitsa. See on see slow cooking, vaata, lähete poodi ja nüüd vaata mingi liha osta, siis on viimasel ajal on peale hakatud paha slow cookstre, Rakvere. Prantsusmaa, France EU minister names her cat Brexit because he meows loudly to be let out but just stands there when I open the door. Oh my god, see kõrge Brexit on ka täis meem ikka nagu. Oh, me tahame Euroopa liidust välja minna ja siis, okei, okay, palun lahkuge. No, ma ei tea, võibolla ikka tahaks sisse. Uks on lahti, minge nüüd. Nii, mis siin on? She sees it coming, but she's powerless. Puitkaare. She's powerless to stop it. Oh god. See on see teema, kui suur koer on kodus, eks ole. Võibolla see on nii, see, et ta oli nagu vaata väikeste koertega harjunud juba, onju. Ja siis võibolla mõtlesin, et okei, võtame nagu sealt varjupaigast endale uue koera. Võtsid suure koera ja siis ei arvanud nagu, et suur koer. Nagu suur koer ei saa aru nagu, kui suur ta on tegelikult. Oh, Kai steals the show. Issa jumal. Ja siin on meil muusika ka. Ma ei taha muusika panna, ma saan copyright strike. Aga päris hästi tantsib. Pole paha. Okei, okay, veidi gay. No päris gay on ikka. Okei, okay, lähme ära. Nii, I accidentally clicked on you again. Make me your default web browser. No. See on see, alati kui sa mingi Windows installid uuel arvutile peale, eks ole. Uus Windows, siis kohe esimene on see Microsoft Edge, vaata, Internet Explorer, tuleb lahti, nii. Kas sa võiksid teha nagu tavabrauseriks? Ei, lae mulle Google Chrome all. World's strongest man contest. Oh, yeah. I don't pre-order games. I wait until 2 weeks after release. Holy shit, kümpareisk. Ja see on see teema, et ärme eeltelli mänge kunagi. Sest et põhimõtteliselt te annate oma raha ära, et ei tea, mida sa saate. Nii palju mänge on viimasel ajal välja tulnud, et vaatad kuskil T3-st on nüüd, holy shit, kui hea näeb välja reis. Ja siis toob välja, siis on nagu mingi Fallout 76. Nüüd. Püha müristus. Mis asi see on? See on täpselt nagu seal Family Guyst on, et Louis, Peteri naine, eks ole, kukkus seal laeva pealt alla, sest et see Stewie lasi teda või midagi. Mingi väga sukkene X osali on ju. Võimest ärkas siis mingi saare peal üles on ju ja siis sukke mees tuli vastu. Ja siis mingi vaatas, et hei, kuule, et tahad äkki nagu teha midagi huvitavad. No ei, mitte väga nagu. Mis, kas sa ei ole näinud mingisugust merineitsit või? Või nagu, kuidas koheldakse merimeest või? Ei, ma mõtlesin, et nagu natuke teistpidi vaata. Et sul mõtleb merineitsi, et altpoolt on kala ainu ja siis ülevalt poolt on ilus suka naine ainu. Või siis mees ainu. Aga siis see Louis ütles, et jah, et noh, ei ma mingi ei, mõelnud, et see võiks niimoodi juhtuda. Ja siis see merimees vastab. No aga mul on mingisugune jalad ja riist olemas. Jaa, aga ikkagi ei. Okei.
Oh, see on mingi, see kellegi mingi koer on seal või? See on kellegi koer seal, ongi ne. Kellegi taksi, see sanas. Sama käib mõnusalt seal. Oh, ja see on klassika. Whenever I see a picture like this, I always wonder, who's the creepy third guy taking the picture? Ja kes selle pildi tegi? Aga tegelikult siin suhteliselt loogiline vastus ja sa saad ju timeri peale panna aina alati. Aga muidugi hea, kohati on küll siukene, et nagu siukse nurgalt on tehtud, et mingi vend lihtsalt, et kas ma võin nüüd koju minna või? Oh my god, no siis see on, don't even approach me if you ain't at least 6'4". Ja, et ära tule mulle ligi, kui sa pole 1.90 meetrit pikk. Ja, noh, jah. Ma ütleks, et keegi taha tulla seda ligi. Püha müristus, püha siis see on. Kas see on kolumi õde või? If you're looking for a girl with a good personality, you're in luck because I have multiple. What the multiple personalities või? Oi. Skip. Nii. Poor kid. Mis mõttes poor kid? Ma olen normaal lõkri. Nii. Oh! Okei. Seda ei oleks olnud. Okei, päris olnud. When you turn 12 and find out your penis is not just for Jumala õige. Kui sa oled 12 ja avastad, et nuku ei ole ainult pissimiseks. Oh my god! Okei, päris... Oh my god, reis. Aga no ma olen samasugune olnud. Oh, saab vana kuna... Release the guac in the... Kui keegi seda lugu teab, siis palun jätke kommentaaris, päris hea lugu oli ausalt öeldes. Väga nice. Nii, siin on. Would you let your friend choose your tattoo for... Oh, ei. Kui sa ei taha just mingi suurt peenist endalt, siis ta sai. Mida või? See on meil jubedam kui peenist. Oh, fucking hell. Mida või? See ei ole MTV Music! MTV on päris huvitavaks teinud. Püha pärist! Teha, see ei ole nagu... Come on, kes on see... See on see niitan seal ju! Oh my god, see niitan! Vau, see on päris huvitav. Teed mingisugust tavaliselt mingisugust joonised ja... Ei aina, kui üritab aru saada, mida sa tegelikult tahtsid nagu joonistada või. Ja siis ise koostad nagu sellele. Vau, see võib päris... See on päris huvitav asi. Meies pidame, et seda googeldada. Blue Java banana. Which is said to have the same consistency as ice cream and a similar flavor to vanilla. Vau, kas kellegil on siniseid banane? Ma tahaks proovida. Ma ei tea, et siukest asja olid see olemas ongi. Okei. Näete, õpite iga päev midagi uut. Pits või... Oh! Kas ta suri? Kas ta sai surma või? Oh my god, risk! Sealt võiks vabalt surma saada, risk. Oh! Teine kord, siukestas kohtes istute ja keegi mingi palli või kord... Jätte vaatikud või. Oh, see on päris lahe esi, see on päris lahe. Kas see oli mingi see, et mingi vaakumiga tõmbasid nagu vee sinna üles niimoodi? Ma ei tea, kellel mingi tiik on, võib järgi proovida. Women, all men do is fucking lie. Women. Püha müristusrest. Ja me ei saa midagi teha, me oleme sellised nagu oleme. Me ei kanna kunagi meik peale
paari mehe naise. Aga me ei kanna meiki. Me oleme nii nagu oleme, eks ole. Me ei saa midagi muuta, me ei saa midagi teha seda üle, et me nii koledad välja näeme nii kohati. Nii et, jah. Samas, noh, jah. No ikka ma ei tea. Kui sa lähed siukesega on ju magama on ju ja siis hommikul ärkad siukse kõrval ülesse. Ma ei tea, natuke vähem meiki, naturaalne ilu on ka ilus. Ja kui võibolla mulle ei meeldi, et tal vuntsid on, siis võibolla mõnele inimesele meeldi. Aga vuntsi saab ära ajada, nagu mul. Asin vuntsid ära ja palju ilusam on välja. If her pussy smell like roses, she sprayed it with women's axe or some weird shit, because natural pussy smell like the heat coming out the back the PS4. What? Dude, I think there's a problem with your PS4. Max PS4. This is what good pussy smells. Oh god, viha võistus, siin on kraami. 14-year difference between the first open world Spider-Man game and the new one. We have come a long way. Ja see on väga lahe pilt, ma vist pain selle mingi endal Instagrami või kuskil ülesse ka. Aga jah, ma mäletan, kui ma mängisin seda üle vist seda esimest osa ja kui see välja tuli, vist on see 2002. Aasta oma Spider-Mani mäng ja see oli mõel, oh my god, mingi terve suur lind siukene, väga lahe, aga ma ei mängi kunagi läbi seda, natuke mängi, siis jooks suhteliselt halvasti ma arvuti peal tol ajal, aga uus Spider-Man, mida kuredi, ma ei ole uut ka mänginud, aga ma olen näinud videoid ja wow, see on ikka tõesti lahe ja paljud review siteid andsid ka väga kõrgid hinnanguid, kaas arvatud ka mängurid ise on ju. Nii et mingil hetkel peaks selle ette võtma. Igal juhul keegi ei ole uut Spider-Mani mängid, siis väga chill ajaveetmis viis peaks olema. Nii et proovi kergi. Nii, me at the gym asking if anyone is using the 5-pound dumbbell. No, kuskilt peab alustama. Ja, mida, kuradi? Kas see on Mayweather või? Kas Mayweather on mingisugune jupats või? See on Mayweather ju, ei ole või? The possibility. Tiger Woods. Nägi venna särki. Venna tee särgi venna. Tiger Woodsi mingi see mentide poolt tehtud pilt. Oh my god. Okei, mis siis see on? This automated unicycle looks like such fun. Kurat jah, ma ei peale oma esimese selle hoverboardi kasutamist mingi, mis ma kasutasin seda mingi aastak äkki, pool aastat või midagi siukest. Ei, aasta ikka vist, jah. Siis need on kurat võtaks, need on nii ohtlikud raisk. Mitte sellepärast, et võid maha kukkuda või midagi on ju liiga kiire hooga sõidata midagi. Aga kui midagi, mingi elektririke on või midagi, siis täielik balans kaob ära, lihtsalt sa paed lihtsalt faceplanti. Lihtsalt instant, sul ei ole reageerimus ajaga, sa võid nii aegselt sõita kui tahad. See on instant, nagu instant faceplant, sa kukkud kas näo lõhki endal või kõige leebemal viisil lihtsalt käed lõhki. Aga mingi, kui ma näen mingi vendasi nagu mingi siukse asja pealt, siis nagu sa paned 100% mingi faceplanti seal. Või kui ma näen monoviili peal, mis on ühe rattakeline. Ja need vennad panevad väga kiirelt sellega ringi. Ma ei tea, kuidas nad nii suure kiiruse sisse saavad, aga ma olen näinud vendasid panevad kuskil 30 km tunnis sellega. Nagu siin Tallinnas kuskil, nagu tohutu suure kiirusega. Kui seal kurat midagi, see on ikka liiga lappes, kui sellega midagi juhtub. Rula on sellepärast nii kõvasti parem, et kui midagi elektriga seal midagi juhtub, siis ainult asi, mis võibolla on, et sa ei saa kiiresti pidama võibolla jääda, et sa pead lihtsalt jalaga kiiresti pidama vähema, on ju. Või siis lihtsalt maha hüppama, on ju midagi, aga sul ei ole nagu instantli mingi šokki siukest, et sa lendad järsku. Ei mingi põhjuseta. Kui just mingisugust nagu pidurit või mingi siuke piduririket ei teki või midagi, et pidur auto, järsku lampi peale tuleks midagi. Võibolla siis, jah, aga siukest asja vaevalt juhtunud. Anyway, jah, vaatame veel, ma natukene siin, ma arvan, et ma olen päris father of the earth.
kuidas see on ju peaaegu nagu Titanic seal? Oi. Oi, oi, oi. Uff. Suht fun, mõnus. Beyonce tickets, $2,000. That bitch better jump in the crowd and suck my dick. Oh, mida ma ristus. Ma parem ei tõlgi. When you said laughing my ass off too many times, actually laughed your ass off. Okei, okay, päris hea. Kuulge, okei, okay, ma arvan, et ma olen piisavalt vaadanud tänase video jaoks. Põhimõtteliselt Ninegag, checkige järgi, kui te ei ole Ninegagis kunagi ringi vaadanud, mis mingil põhjusel või midagi. Ja just erige app, lihtsalt seal, kas see App Storeist või Android Shopist, täiesti tasuta saadaval, midagi ei maksa. Mingid feature vist on, et saab adid, saab ära võtta, kui maksad midagi. Aga nüüd otsaselt ei häiri midagi. Ja chill lihtsalt, ma ei tea, mingi magama jäte, võtke lahti, hakake lihtsalt läbi sorama ja ma ei tea, suht mõnus niimoodi magama jäte. Anyway, jah, suuke väikene chill video ja tõesti, ärge siis unustage sellest giveawayst, mänguardu.ee giveawayst osa võtta, link on all descriptionis siin ning olge mõnusid seal, ootan peaselt taas, tšauki!